Empo sipatangngarri tanragau' ada' mala'biri'. La'biriki nasaba' assirapakkangi ri empoang sipacciniki. Ammempo assipatangngarri iamintu gaukang assipakassa'. Assipakassaki ri lalang tasse'rea tappukkana. Kana lassuka ri empoang sipatangngarri, iamintu kana ti'noka ri passamaturukang. Passamaturukangaji tojeng ri pangngadakkang. Empo sipatangngarri kialle pa'rapangang ri demokrasi negarata. Ka negarata Indonesia demokrasi pangngulunna. Empo sipatangngarri ri kuranga kibila'na. Kuranni pandassari ri kontu tappukkana.